Saray nasıl bir yer Goncagül? Cennet gibidir. İnsanı büyüler, içine alır. Bir daha da bırakmaz. Ta ki bir düşmanın gelip seni sırtından hançerleyene kadar. Bizim obadan pek de bir farkı yok desene. Böyle düşünmene sevindim Selcan. Herkes için en doğrusu bu kızım. Benim güzel anam. İçinde şüphelerim vardır, bilirim. Bunu görürüm. Lakin bilesin ki sen doğru olanı yaptın ana. Allah ikisini de mesut etsin. İnşallah kızım. Müsaade var mıdır Hayme Hanım? Gel kızım. Sizi seven, sayan babamla birlikte kendi ellerimizle seçtik. Zahmet etmişsiniz kızım. Bunlar da Halime Sultan'la Ertuğrul Bey'imin bebelerini. Sağ olun. Zahmet etmişsiniz. Bu hediyeleri Ertuğrul Bey'im adına almaktan da onur duydum. Var olasın Goncagül Hatun. Müsaadenle ana. Yanlış bir şey mi söyledim? Yok. Ertuğrul'un durumuna üzülür de. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu hediyelerle hepimizi çok mutlu ettin kızım. Sağ olun. Ben Halime Sultan'ı üzdüysem eğer... Yok, seninle hiçbir ilgisi yok. Hiç öyle şey olur mu? Artık sen de aileden birisin. İyi günde, kötü günde kader ortaklığı ettik. Öyle değil mi? Kaç günlük yolumuz kaldı? Bir güne varırız efendim. Derviş, Lebbey şeyhim. bunca yıldır bana yoldaşlık edersin. Yolda olmak nedir, yoldaşlık nedir bilir misin? Nedir efendim? Sırat-ı müstakimde olmak demektir evlat. Yani doğru yolda olmaktır. Kulluğu sadece Hakk'a yapar, yardımı sadece Rab'dan istersek doğru yoldayız demektir. Şan için, şöhret için, zulüm için yürürsek yoldan çıkarız. Allah bizi yoldan çıkanlardan eylemesin. Amin. Eğer yoldan çıkarsak işte bu hale düşeriz. Hadi yardım eyle.